Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kita kembali lagi bersama Bang Inul. Kali ini Bang Inul akan mukbang lontong mie. Ini asli lontong mie nih guys. Ini mie, ada tahu, ada lontong. Namanya asli lontong mie. Makan lontong mie kalau tidak ada yang merah-merah kayak gini guys, ini tidak mantap guys. Ini memang pelengkapnya guys, yang merah-merah nih guys. Ini guys, merah-merah guys. Sebelum mukbang kita berdoa dulu guys. Bismillahirrahmanirrahim. Yang pertama untuk subscriber. Mantap ya. Tambah mantap guys kalau ada kayak gini ya guys. Pol pedesnya guys. Keringetnya guys, gara-gara ini guys, jadi keringetan guys ini guys. Saya sanggup guys, selalu pedas guys. Udah guys.
Alhamdulillah udah kenyang ya. Jangan lupa dukung Bang Inul dengan cara like, comment, subscribe, dan share ke media kalian agar Bang Inul lebih semangat untuk bikin kontennya. Oke, terima kasih. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.